dason. Dason bajoget seketik kecik Bang Mancun. Dason bajoget seketik cek Bang Mancun. Di panjang. Kalau ndak joget dason ya, kalau upi isil 02 nya ya suri pinang ketampuaknya beko ya kecik Bang Selinjun. Joget dason seketik cek. Kaki beliau sakit saja tagelicik sonjo cako apa ala cara kau Bang Selinjun nah. Aku yang ndak togak dah bakal. Sambil duduk selason. Eso saya dason kecik Bang Selinjun. Upi istilah lah yola dah yola. Goyang berdua bisa dia, oi kok tagak kaki wa nilu kaki wa nilu la sakit kaki wa sakit. Dari Bang Yogi, dek kami ndak iwit dan ndak masih komba, ndak lasri, ndak simila, tapi dari son tu bajoget sambil malagu sambil bajoget kecik Bang Selinjun. Lanjut di panjang. Dari Papa Loju aja nakek nak mama dason ya, tolong dason geser kasuak seketik kecil Papa. Ambo jarak dari mamanya tuh. Dason dan nakek nak mama coba Loju. Untuk menyudahkan bangkalai pak-pak ibu-ibu rencana mama-mama ambo kasadonyo dek yo hari lal hampir subuh ambo minta tolong langsung ke lastri delah kerajo biasa nak kakok ya. Oke. Jadi mohon maaf Bapak Ibu-ibu lah patut jarami kolapuk de lamo batang tarandam ayah di bandana Mangganang
lambat tuik matu ambo mangantuk de ari lah lewat tengah malam tapaso anak je bini ambo bawa pulang dari ambo nama oyak dari Sanjo. Mohon maaf atas kekilafan kalau tagi sia dek naik tas singgung dek teka turun ambo ulang sekali lagi mohon maaf atas kekilafan kami dan kepada grup kami di bawah pimpinan udah Kamarudin kami ucapkan pagurau sampai subuh karena telah tiba ambo izin sadonyo dosana untuk berakhir pulang. Lanjut Lastri yang menggantikan ambo. Terima kasih ya Guru atas kemurahan hatinya malam kini. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan jauh nih ambo. Amin amin amin. Kami isi lama laju. Kalau di induk mau mayak kancang menuju engko. Pesan dari Mak Loju, aden kalau lah ikut tukang ngoyak aku poin dia kancang awak kamuku. Pesan dari Mak Loju. Terima kasih banyak Pak Guru. Terima kasih apa Guru. Selamat lamai apa pulang. Apa pulang udah canai. Ibu banawak joma loju. Kayu gadang awak di sinso urang. Garam den inyo den inyo. Kayu gadang awak di sinso urang. Sebentar, pesan dari Putra Ampalu, Ketua Bamus, kalau mode ikut tukang oyaknya, coba pula lah Ketua Bamus kamuko menyampaikan pesan mode Putra Ampalu sebentar kok. Pesan dari Putra Bamus, kalau Naniko Putra Ampalu tukang oyaknya indak perlu disuruh awak berjalan sekamukonyo. Acok-acok awak isi. Abang Yogi, cepet lah ya. Cepet lah ganti. Sahabat tadi je. Oh Mak Loju, kalau nan contohnya mode ikut tukang ngoyak Mak Loju, sekali samini Bang Yogi yo kamu ko, pincang bayak kaki Bang Yogi, pokoknya kamu ko. Pesan dari Bang Yogi, lanjut. Pai dia ki aku budi rendang kami bati go lalai kami bati go de awak cie dan mancami sadang bansai sigi nyang tibo ati oi sigi nyang tibo. Sahabat tadi je. Anan Ketua Bamus sama Putra Ampalu lah kancang kamu ko Bang Yogi Mak Loju ba itu pulo anan Pak Wali indak taragak babi siak kamu ko. Mak Loju kancang kain dua acobana kamu ko kini rusuden dinyoden Jale awak punya pariwa orang lain anak nasi garam deni nyolo juai.
Modeko mak loju kancangnya Bang Yogi kamu koa indak satiok mini lai do kalau mambaunan tukang oyak iko ya sebenarnya harum satiok do tiak teraga aja wak tagak lama-lama siko pesan dari Bang Yogi. Lanjut. Minta kibigian ayah lo cidangan malam sama lakonan kalau kagak gam malam ambil zanti bagu Sebentar aja nan Bang Silinjun dari Pagurau Botuang manyoko ndak ada suaronya alah pulang pesan dari Putra Bamus Ketua Bamus. Bang Silang oh ya Allah pulang mangko indah kadang hasil suaronya nan Yalah Mama Jurun sana, alah panjang pulau di Laguna Niko. Kita putar pulau lengkap balik